le vieux soldat canadien. Vous souvient-il des jours, vieillards de ma patrie, où nos pères, luttant contre la tyrannie, par leurs nobles efforts sauvaient notre avenir, frémissant sous le joug d'une race étrangère, malgré l'oppression, leur âme toujours fière, de la France savait garder le souvenir. Or, dans ces tristes temps où même l'espérance semblait ne pouvoir plus adoucir leur souffrance, il vint un vieux soldat au courage romain, descendant des héros qui donnèrent leur vie, pour graver sur nos bords le nom de leur patrie, la hache sur l'épaule et le glaive à la main. Mutilé, languissant, il coulait en silence, ces vieux jours désolés, réservant pour la France ce qui restait encore de son généreux sang. Car, dans chaque combat de la guerre suprême, il avait échangé quelque part de lui-même pour d'immortels lauriers conquis au premier rang. Alors Napoléon, nouveau dieu de la guerre, de l'éclat de son glaive éblouissant la terre, avait changé l'Europe en un champ de combat. Et, si vite il allait, fatiguant la victoire, qu'on eût dit que bientôt, trop petit pour sa gloire, le vieux monde vaincu manquerait sous ses pas. Quand les fiers bulletins des exploits de la France venaient des Canadiens ranimer l'espérance, on voyait le vieillard tressaillir de bonheur. Et puis il regardait sa glorieuse épée, espérant que bientôt cette immense épopée viendrait sous nos remparts éveiller sa valeur. Quand le vent, favorable aux voiles étrangères, amenait dans le port des flottes passagères, appuyé sur son fils, il allait au rempart. Mais là, sur ce grand fleuve où son heureuse enfance vit le drapeau français promener sa puissance, regrettant ses beaux jours, il jetait ses regards. Alors il comparait, en voyant ce rivage, où la gloire souvent couronna son courage, le bonheur d'autrefois au malheur d'aujourd'hui, et tous les souvenirs qui remplissaient sa vie se pressaient tour à tour dans son âme attendrie, nombreux comme les flots qui coulaient devant lui. Ses regards affaiblis interrogeaient la rive, cherchant si les Français que, dans sa foi naïve, depuis de si longs jours il espérait revoir, venaient sous nos remparts déployer leurs bannières, puis, retrouvant le feu de son ardeur première, fier de ses souvenirs, il chantait son espoir.